ceng Zaangc Diex. Mbuo buangh hnyouv nyei Fu-sux Yesu, mbuo hiuv Ziouv se Tin-Hungh. Mbuo benx ninh zeix daaih nyei mienh. Mbuo ceng ninh, dor-ziec ninh, weic Ziouv gengh longc yaac hnamv baamh mienh. Ninh njoux mbuo zuov baamh mienh. Mbuo ceng ninh weic tengx muic bun. Yie nyei hnyouv hnamv oix ceng Ziouv, yie longc nzengc hnyouv yaac ceng Ziouv nyei mbuox. Yie jangx taux Ziouv nyei en, ninh guangc zuiz zorc yie nyei baengc. Ninh bun Singx Lingh dorh mbuo, ninh hnamv yaac korv-lienh mbuo zuiz-mienh. Ninh ceix en ceix fuqv bun. Ninh hnamv haic ninh mbuo deix mienh. Hiuv duqv en zingh nyei mienh, maiv hnyouv laengz Ziouv cingx yaac fongc horc maengc. Ziangh weic Yesu Giduc, bun mingh zoux dorh yie nyiemc maengc. Ziangh maengc dorh hiuv Ging-Sou, muangx Tin-Hungh nyei waac winh en zingh. Muangx Singx Lingh hnamv Yesu, meih laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Hiuv duqv en zingh nyei mienh, maiv hnyouv laengz Ziouv cingx yaac fongc horc maengc. Ziangh weic Yesu Giduc, bun mingh zoux dorh yie nyiemc maengc. Ziangh maengc dorh hiuv Ging-Sou, muangx Tin-Hungh nyei waac winh en zingh. Muangx Singx Lingh hnamv Yesu, meih laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Yie laengz zingh Ziouv nyei en zingh. sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, yaac maaih zuqc mienh mbuox Ziouv duqv yietc liuz maengc. Baamh mienh zoux sic maiv horpc Tin-Hungh, kungx ei ganh nyei hnyouv zoux waaic sic bun Ziouv. Tov Tin-Hungh guangc yietc zungv nyei zuiz, daaux nzuonx noic zuqc sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn. Ih hnoi mbuo nyei Yesu cuotv seix yiem wuov Mbetc^le^hem Mungh daaih njoux zuiz-mienh. Mbuo yietc zuangx mienh muoz-doic houc ninh. Ih hnoi se Ziouv nyei cing-nzengc mbuo norm-norm, oix zuqc zunc hnyouv sienx kaux Tin-Hungh, maiv dungx hnamv naaiv baamh gen njien-youh nyei jauv. Tin-Hungh a'hneiv ceix en bun mbuo, mbuo yaac oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Ih hnoi mbuo nyei Yesu cuotv seix yiem wuov Mbetc^le^hem Mungh daaih njoux zuiz-mienh. Mbuo yietc zuangx mienh muoz-doic houc ninh. Ih hnoi se Ziouv nyei cing-nzengc mbuo norm-norm, oix zuqc zunc hnyouv sienx kaux Tin-Hungh, maiv dungx hnamv naaiv baamh gen njien-youh nyei jauv. Tin-Hungh a'hneiv ceix en bun mbuo, mbuo yaac oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Yie duqv maaih ziangh hoc gorngv deix waac bungx faaux ndau wuov YouTube fai YouTube oc. Yie mbuo yiem naaiv seix zaangc, yie mbuo yaac benx ndau wuov mienh yaac kouv haic oc. Yie mbuo yaac yiem ndau wuov dorngx hlang, yiem mbong zaangc hnangv, yaac juangv haic. Liuz mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, yie mbuo laanh laanh se benx ndau wuov zuiz-mienh oc. Mbuo yaac duqv sienx kaux Ziouv Yesu liuz, Mbuo sienx Ziouv Yesu daaih liuz, mbuo hnangv haaix nor, mbuo zuqc ndau wuov lorz qangx fai baaux nzung fai jienh nyei longc hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Liuz yie mbuo faan deix nzung daaih gorngv bungx faaux naaiv YouTube, bun lungh ndiev mienh muoz mangc fai mienh muoz doic mbuo. Se gorngv yie mbuo daaih faan nzung nyei mienh fai yie mbuo baaux nzung nyei mienh, yie mbuo ngaih coqv hoqc zoux daaih, yaac mv gaengh yaauc, yaac mv gaengh nzueic, yaac mv gaengh kuh mangc. Liuz tov mienh muoz doic mbuo tengx jienv mangc, tengx jienv zorc. Se gorngv haaix norm dorngx yie mbuo zoux daaih mv puix Tin-Hungh, haaix norm dorngx yie mbuo zoux daaih mv yaauc fai tov mienh muoz doic mbuo aengx juix fienx kuinx taux yie mbuo. Yie mbuo oix lungh ndiev maaih mienh kuinx yie mbuo haic. Yie mbuo se zoux ziex, se gorngv haaix norm dorngx yie mbuo zoux daaih nyungc zeiv mv yaauc fai mv nzueic fai, liuz tov mienh muoz doic mbuo, maiv gunv haaix dauh mbuo duqv mangc buatc liuz, mienh muoz doic mbuo fiev fienx daaih jiu tong doic, laanh kuinx laanh, laanh tengx laanh duqv nyei oc. Yie mbuo oix lungh ndiev maaih mienh kuinx yie mbuo, tengx yie mbuo, zorc yie mbuo. Se gorngv yie mbuo oix baaux nzung bungx faaux naaiv, liuz yie mbuo zoux daaih yaac mv gaengh duqv yaauc, yaac mv gaengh duqv nzueic. Liuz yie mbuo oix jienh nyei baaux nzung fu-sux Tin-Hungh. Naaiv se mbuo mienh muoz doic aac, mbuo zoux daaih fu-sux mbuo nyei Ziouv, ceng mbuo nyei Ziouv hnangv. Mv zeiz gorngv mbuo zoux daaih bun haaix dauh fai, mv zeiz oc. Se gorngv mbuo oix longc hnyouv nyei baaux nzung mbuo ziouc haih baaux duqv butv. Se gorngv mbuo mv longc noic, mv longc hnyouv nor, m'daaih mbuo mv haih baaux duqv oc. Mbuo zuqc longc ziepc zuoqv hnyouv nyei, oix zuqc longc ziangh hoc nyei, oix zuqc maaih qangx nyei, mbuo cingx haih baaux duqv nzung ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, fu-sux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Yie oix mbuo lungh ndiev mienh muoz doic, dauh dauh mbuo oix zorqv mbuo nyei hnyouv fungx bun Ziouv Tin-Hungh oc. Longc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei za'eix, longc nzengc mbuo nyei cong-mengh, fu-sux bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Yietc zungv mienh muoz doic mbuo tengx jienv mangc yie mbuo nyei ndau wuov video fai DVD. Liuz yie mbuo oix baaux nzung nyei, mv baac ih zanc yie mbuo nyei ndau wuov YouTube fai YouTube oc, se maiv gunv mienh muoz doic mbuo haaix dauh ndau wuov maaih điện thoại fai maaih phone fai, liuz mbuo haaix zanc mbuo faaux koi mangc buatc yie mbuo baaux nzung nyei. Liuz yie mbuo ih zanc liuz mbuo YouTube liuz mbuo yêu cầu yietc kang nor liuz gorngv heuc yie mbuo oix zuqc maaih mienh đăng ký, đăng ký camv nyei, liuz yie mbuo cingx haih zoux duqv. Se gorngv yie mbuo mv norm YouTube, yie mbuo oix bungx nzung faaux norm ga'naaiv, liuz se gorngv mv maaih mienh tengx yie mbuo đăng ký nor, liuz ninh mv bun yie mbuo, mv haih bungx duqv nzung faaux bun mienh muoz doic mbuo mangc fai yietc zungv lo haic oc. Liuz yie mbuo oix mienh muoz doic, maiv gunv haaix dauh mbuo mangc buatc liuz, liuz tengx jienv yie mbuo đăng ký, liuz cingx haih, yie mbuo cingx haih bungx duqv nzung fai haaix nyungc nor faaux bun mienh muoz doic mbuo mangc. Se gorngv yie mbuo zoux daaih naaic, zoux yaac mv gaengh duqv nzueic, zoux yaac mv gaengh duqv yaauc nyei lorqc. Yie mbuo oix lungh ndiev maaih mienh tengx jienv yie mbuo zaah mangc taux yie mbuo mv deix nzung fai haaix norm dorngx gorngv daaih mv yaauc fai, tov mienh muoz doic mbuo kuinx yie mbuo, tengx jienv yie mbuo, gorngv taux bun yie mbuo da'nyeic nzunc, bun yie mbuo aengx hiuv, liuz haih zoux jienv mingh, camv jienv mingh, bun jienv yie mbuo duqv njang-laangc. Liuz se gorngv mienh muoz doic mbuo haaix dauh maiv gunv yiem haaix, yiem haaix norm guoqv fai yiem haaix norm mungv, yiem haaix norm laangz, yiem haaix norm dorngx, mienh muoz doic mbuo haaix dauh maaih nor mbuo haih koi mangc duqv buatc nyei. Se mbuo mv zuqc mingh taux haaix, mbuo yiem biauv mbuo yaac haih mangc duqv buatc nyei oc. Liuz yie mbuo oix tov mienh muoz doic mbuo, maiv gunv haaix dauh mbuo oix mangc nyei, liuz tov mienh muoz doic mbuo tengx tengx jienv yie mbuo đăng ký camv deix nyei, yie mbuo cingx haih bungx duqv yie mbuo nyei nzung faaux naaiv bun lungh ndiev mienh muoz-doic dauh dauh duqv mangc oc. Liuz yie mbuo yaac se gorngv yie mbuo gorngv nyei waac, yie mbuo gorngv mienh muoz-doic tengx đăng ký se mv zeiz gorngv aapv mienh muoz-doic mbuo fai. Yie mbuo se gorngv bungx faaux naaiv liuz, mienh muoz-doic mbuo haiz oix nor, oix mangc nor, tengx yie mbuo đăng ký. Mv zeiz gorngv se daaih gorngv buov yie mbuo daaih aapv jienv ndau wuov muoz-doic mbuo tengx yie mbuo đăng ký fai mv zeiz. Se binc mbuo nyei hnyouv oix nor, oix mangc nor, tengx đăng ký oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun lungh ndiev mienh muoz-doic, maiv gunv haaix dauh mbuo haih buatc liuz, mbuo lomh nzoih tengx jienv mangc, tengx jienv juix fienx daaih bun tengx taux yie mbuo, zorc yie mbuo. Se gorngv yie mbuo zoux daaih maiv doix fai maiv horpc, tov mienh muoz-doic kuinx taux yie mbuo oc. Maiv gunv mienh muoz-doic mbuo, yie mbuo yiem naaiv Janx-Zei Guoqv se gorngv heuc đăng ký. Se gorngv mienh muoz-doic mbuo maiv gunv yiem haaix norm guoqv fai yiem ndau wuov Meiv Guoqv fai yietc zungv lo haaix, Janx-Zorng hlang waac gorngv heuc subscribe fai, yie mbuo yaac se mv nangc hiuv taux naaic oc. Liuz mienh muoz-doic mbuo dauh hiuv nor tengx đăng ký norm dorngx bun yie mbuo haih ndau wuov Janx cingx bun yie mbuo cingx bungx duqv nzung faaux fai yietc zungv lo haaix. Janx yaac gorngv daaih bun juix fienx daaih bun yie mbuo gorngv hnangv naaic. Liuz yie mbuo mv maaih mienh tengx yie mbuo đăng ký nor, yie mbuo yaac mv haih bungx duqv mv deix nzung faaux. Liuz tov mienh muoz-doic mbuo, yie mbuo yaac duqv gorngv njiec mbuoqc naaiv liuz, da'nyeic nzunc mbuo yaac aengx duqv maaih maanc buangh jiex nyei. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun lungh ndiev maanc mienh, bun mbuo haih sienx Ziouv, haih longc hnyouv nyei sienx, longc qaqv nyei hnamv, ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, ceix Ziouv nyei guoqv jangv jienv mingh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Yie mbuo gorngv njiec mbuoqc naaiv hnangv oc.